Маршал да шуга, мехкахой, эфире «ГӀалгӀай» яха программа. Ер шуца дӀахьор я Кукурхой Мадина. Мичахьара долалу гӀалгӀай къаман истори? МалагӀа исторически оагӀонаш тахкай, тохкаш я таханарча заман? Мишта ба гӀалгӀай ширача хана денз хьабена из хала никъ? Уж, цу тайпа кхыдола хаттараш оаха тахан дӀахьоргда юкъарлен викал волча Зурабнаькъан Мусайца. Марша воагӀалва хьо, Муса. Марша дӀахьалха беш лелача. Баркал хьона тхо долча программе хьоашалгӀа хала харагӀ. Тахан вай дувцаргда гӀалгӀай къаман исторех лаьца. ГӀалгӀай къаман истори сов дукха да, цох цхьацца дола доакъош дувца хьожаргда вай. Масса йола оагӀув ювца аьттув хургбац аьнна хет, цун хато а гац вайна. Хой. Мичахьара долаш да гӀалгӀай къаман истори? Вайна ма харра, гӀалгӀай къам Кавказе дахача къамашта юкъе ширагӀчарех лоархӀаш да. ХӀанз мичахьара долалу аьнна лархӀа йиш йолаш да гӀалгӀай къаман истори? ХьалхагӀа дукха хӀама доацаш хиннад вай. Печатать даь книжкаш хиннадац, интернет хиннаяц, телевидени хиннаяц, библиотекашка долча книжкаша мича малагӀа да ховш хиннадац, царна тӀакхача хала хиннад, цудухьа долаш дола истори язде аьттув хиннабац вай историк. Дукха мел болаш бола историкаш вай кхычар яздаьча хӀаман дӀатӀатайжа, иштта яздаь истори да вай. 9 шу ха яьккхай аз тахка гӀерташ, вай реальни хинна долаш дола истори лаха гӀерташ, тӀаккха из лахад аьнна сайна хетачул тӀехьагӀа книжка яздаь, книжка арадаьккхад аз, «Аланы, асы, ингуши» яхаш. Цу истори аз лахачо фу йоах? Вай дай Ӏарбий хиннаб. Цунах яздаь книжкаш да, анализ ДНК хьайича, цӀена Ӏарбашца цхьатарра ДНК я вай. ЦӀена Ӏарбий малаш, Йеменера арабаьннараш мара цӀена Ӏарбий бац йоах Ӏилмо. ТӀаккха цун подтверждени мичара лахай аз? ХӀанзчул 1000 шу сов хьалха укхаза вай лоам вена лийннав Ӏарбий. Ӏилманхо хиннав из. Аль-Масуди яхаш. Цийча лелаш го баьха, шийна корадаь долаш дола хӀама, ше техка долаш дола хӀама книжка тӀа ӀотӀаяздаьд цо. 1000 шу хьалха хинна хӀамаш да уж. Из книжка арадаьннад Ӏарбий мехка, «Копи золота, россыпи драгоценностей» яхаш. Вай мехка из книжка долаш да. Сона новкъосташа из хьалаха, цу тӀера копи хьаяьккха, ер да цун названи, ер я цу книжка, цу тӀера хьаяьккха копи ер я. Аз шуга дӀахьокхаш долча хӀаман фу яздаьд цо цу тӀа? Цо яздаьд: «Между Тифлисом и Аланским укреплением находится царство Санария. Они утверждают, йоах, что они арабы». Шоай дай цӀераш йоах, цу санарийцаша йоах цӀи. «Нисходя, йоах, от Низара ибн Маада ибн Мудара, и являются потомками Укаиля». Эггара хьалха шоай тайпан хьалха латта волча сага цӀи хов царна. ТӀаккха йоах цо, сона байнаб йоах, укх лоам бахаш болаш бола Укаилий потомкаши, цу Йемене бахараш мара кхычахьа байна бац сона йоах. Уж действительно Йеменера баьнна хилар подтверждени я аз йоах цо. И тӀаккха йоах, санарийцаша йоах, шоай дай дукха хана Мариб яхача Йеменера городера арабаьнна дӀабахаб цийчара. ТӀаккха е укхо бувцаш бола нах малаш ба санарийцаш? Из малаш ба яздаьд укх Леонтий Мравели яхаш волча гуржий Ӏилманхо хиннав ер, епископ хиннав ер. Укхо йоах, эггара хьалха гуржий хинна волаш вола паччахь Фарнаваз яхар гӀалгӀа йоалаяь хиннав, зурзучка хиннай йоах цун сесаг. ТӀаккха цо ваь воӀ Саврмаг яхар, е да дӀаваьнначул тӀехьагӀа паччахь хиннав йоах гуржий. Цхьа хӀама яллинге гуржий хьакимаш ер ве лаьрхӀад аьлар, гӀалгӀа йиша воӀ ве лаьрхӀа хиннад, из шийна хӀама хайнге ший нана ийца хьавенав укхаза, гӀалгӀай болча. Хьавена ший наьна-веший воӀагара дехар даь, новкъостал де со аьнна, новкъостал дийхад цо йоах. ДӀачубаха, ГӀалгӀаша цу укхун ший йиша воӀа духьал баьнначарна доагӀаш дола таӀазар хьадаь, ший йиша воӀ, ший паччахь ГӀанда тӀахоаваь, цӀабаьхкаб йоах. Цу хана цу гӀалгӀай йиша воӀас гуржий лоаме баха Ӏоховшабаьб йоах ший ноанахой. Да, Сийлий мехка динца царцара доазонгара Ӏоболабенна, Сванете кхаччалца лоаме полностью гӀалгӀашта дӀаенна хиннай йоах. Уж ба тахан бацбийцаш оал царех, хевсураш оал, мохевцаш оал, ераш двалаш оал. Цхьаццабараш-м кӀалбахараш хьаийна хила йиш я цар, но цхьаццабараш акхарех, аз цӀи яхараш, ший варг, гӀалгӀа, нохчий, царех хьалха дӀабаха. Из хӀама хиннай 2200 шу даьнна. ТӀаккха е уж дӀабаха, укхазара дӀабаха 2200 ма дий, а е Ӏарбецаш вена 1000 шу да. Девятом, 10 веке хиннав из, цу къамаьл деча хана царца. Е цига баьха болаш бола нах, шоай истори, хӀанз аз дӀайийцача тайпара, шоаш мичара ба, хьанах хьабаьннаб, шоай цу рода хьалха лаьтта волаш Укаил цӀи йоагӀа аз акхарна, шоай тайпа хьадаьннараш бовз акхарна, Мариб яхаш город яр шоай дай арабаьннарг хов акхарна. Сала чӀоагӀа истори сохранить даь хиннад цигача баьхачар. Цу хӀамо, цар кхыдолча каьхаташ, аз тахкачарех хьаяхачох, вай цӀенача Ӏарбех хьадаьнна къам да. Укхаза хьадаьхка 6-7 эзар шу а да, Ӏилманхоша хьаяхачох. И цӀена дукха кхыча къамашта дӀаийна доацаш, цӀена гӀалгӀай ба, цӀена Ӏарбий потомкаш, иштта кхы сона ховш йола истори гӀалгӀай иштта я. Хьажал, исторически каьхаташка вай дешачох, вай хазачох гӀалгӀай тайп-тайпара цӀераш йолаш ба. Аланаш аьнна хезад вайна, глигвы, уж гӀалгӀай бий хац, вайца цхьа бувзам болаш ба уж, кисты, гӀалгӀай, ингуши аьнна эрсий меттала из цӀи я. Уж тайп-тайпара хилар, уж хувцаялар, малагӀа бахьанаш хиннад цар? Нагахь уж хувцалуш хилча, царца хувцаденнадий вай къам, цун истори, культура, мотт, меттацара дӀадолалуш ма хиннадий вож мел дар. Уж хувцамаш хулаш хиннадий, хӀана хиннай уж цӀераш хувцалуш? Укхаза вай хьадахкалехьа, Йеменера арадаьнна ма аьннадий аз. Арадоалача хана цар бийцар цӀена Ӏарбий мотт. Баха Ӏохайшаб уж арабаьнна кхычахьа метта, кхычахьа. Цигача аз кхетадечох, цу кӀал ераш дӀабахача мехка гӀалгӀай мотт бувцаш нах баьхаб. Цигачара уж гӀалгӀай мотт хьаийца, вай дай арабаьннаб кхычахьа шоашта дика йола моттиг лаха. Из арабаьнна, ну, хьакхаьчар аргда вай, ара масса баьннад ха йиш яц, но укхаза хьабаьхка Ӏохайшаб йоах, 6-7 эзар шу хьалха Ӏилманхоша йоах из. Гуржий Ӏилманхочо яздаь статья я цо, Константин Пицхелаури яхаш, «Урукские миграции на Кавказе». Урук из юг Ирака я из. Цигачара арабаьнна, аьшк лохаш а, шоашта хӀама дӀае, ялат дӀаде лаьтташ лохаш а, хий лохаш а, укхаза хьабаьхкаб уж йоах. Кхо бахьан хиннад йоах. Из мишта хила йиш йолаш да аьлча, хӀанз иштта хиннад аьнна чӀоагӀо йиш йолаш вац цунна цхьа теша ца хилча. Хила йиш яр фуд, вай мотт хьаийца, вайчара арабаьнначул тӀехьагӀа, цигача тӀабаьхкачар кӀалхара мотт бохабаь, шоай мотт царна дӀабеннаб, а вай из сохранить даьд из мотт. Иштта истори я вай метта, но цӀена Ӏарбий хӀанз укхо Масудис яздеча тайпара, Йеменера эггара цӀенагӀа Ӏарбий болчар арабаьнна, Ӏарбий мотт болаш арадаьннад вай, а тахан вай бувцар кхы а бола мотт ба. Тахан дийшача наха йоах, бусалба дешар дийшача наха йоах, вай гӀалгӀай метта дукха дешаш да Ӏарбий. Да. Бусалба динцара доацаш. Цу хӀамаш хьахьокх уж диса хилар, иштта хӀама да метта дар. А вешта цӀераш хувцаялар да, аз мишта хувцанний. Лоалахоша лу цӀераш, шоашта бакъахьа хетташ йола цӀи лу цар шоай лоалахошта. ТӀаккха лоалахой дукха хилча, цӀераш дукха хул. Кхыча къаман лоалахоша, цу лоалахой лоалахоша хьатӀаийна цӀераш хул. Из я тхьовра Ӏа хьайийца йолаш йола цӀераш. Вай карта да 1834 года. Цу тӀа карта тӀа латт, галашевцы латт отдельно, джараховцы латт, ближние кисты латт, дальние кисты латт, А царна юкъе тахан Эгикалли, Таргими, Хамхи йолча мехка галгаи аьнна. Уж перечислить даьчул тӀехьагӀа, ну, тӀехьагӀа ма чат из общий цхьа карта ма дий из. Цу тӀа яздаь латт галгаи. ТӀаккха получается, гӀалгӀай аьнна цӀи хинна деррига массане хинна яц. А кхы массане дӀакхетаргдолаш, вай цӀи мишта хиннай хӀанз, дукха нахара тахкача хӀамо хьайоах, вай вож вай йоаккхаш йола цӀи ши алап хиннад ас. ТӀаккха ер Ӏарбий дийшар дийшачарга хеттад аз, мишта хила йиш йолаш хиннад из. Ӏарбашка дукха нах хиннаб йоах ас яхаш цӀи йолаш. ТӀаккха из вай укхаза хьадена долча цу тоабан хьалха лаьтта волаш вола саг цӀи хила йиш йолаш да из. Ас. И цудухьа самоназвание ма оалий, вай самоназвание ас хиннай, а внешнее название вай, аланаш, это грекаш, римлянаш оалаш хиннад царех, цу асех. Цар оалаш хиннад. ХӀа, кхычар тилла цӀи хиннай вай. Это внешнее название, самоназвание асы. Вай самоназвание ас хиннай, а кхычар туллаш йола цӀераш, хӀанз Ӏа яха цӀераш хиннай. Гур цу монголаша дӀабига хинначарех, цар цхьаккха аланаш цӀи йоаккхаш хиннаяц асаш мара. Асы, множественное число асуды и так далее. И цига чу йоах, цхьан монгола яздаь статья я, аз тхьовра дӀа ма хьекхарий хьога из. Имеет слово ас, имеет арабское происхождение, йоах. МаӀан даьккхача, фу яхар да из? Ну, сага цӀи хиннай-кх из. Сага цӀи хиннай. Ма ас, хӀанз Ӏодийшача, Магас ма оалий вай тахан. Магас хиннаяц из, ма ас. Из город Ӏайлачун цӀи хила йиш йолаш я из. Вай хьалха дукха юртий цӀераш техкаш ма хиннай, из эггара хьалха ваха Ӏохайча. Канташ ТӀой я, тха ТӀой-Юртара цӀи иштта я, Аьла-Юрт я, кхыйола юрташ, иштта ма ас яхар цу первопоселенций цӀи хила йиш йолаш да яхаш, я не утверждаю, но иштта хила йиш йолаш хӀама да из. Цу замана дукха тӀемаш, дукха халонаш хиннай вай къаманга. ТӀаккха тӀалатташ низ хиннаб. Даим вай къам дохар вайгара доазув, кхыдола дукха хаттараш, дукха халонаш хиннай-кх цига. Йоазув хиннадий вай цу заман чухь? Из истори цу хана дӀаязде, хӀанз из кхыча къаман нах ма бий, дӀа кхыча паччахьа кара нах ба вай истори язъяьр, из лораяьр. Вай аьттув хиннабий из язде? Хьаькъал долаш, хӀама довзаш нах цу заман хинна хургбий? Бакъда, мишта дисад вай из гӀулакх? Вай дай йоазонца яздаь книжкаш да аьнна хезадац сона, книжка хӀама да аьнна. Цхьабакъда Ӏарбий Ӏилманхочо яздаь, «Алани письменность» я аьнна яздаь сайна корадаьд сона. Из йоазув долаш да. «Алани письменность» я аьнна. Цхьаькхане аьннад Ӏилманхочо «Алани письменность» я. ТӀаккха из хила йиш йолаш хилар-м дукха белгалонаш я, но АстагӀа Тимур укхаза вайцига венача хана, е гӀалгӀай, нохчий мел яха йолаш йола моттиг, на равнине мел яха йолаш йола моттиг Ӏошаьръяь дӀабахаб уж. Цудухьа йоазув хиннадале а хӀама дусаргдоацаш, хӀама дисадац. Даже реально вай истори хургдолаш дукха нах биса хиннабац вай. Лоам баьхараш цу хана, лоам нийсбеннараш мара дийна битабац цу АстагӀа Тимура. Вай ди боацар бусалба ди ца хиларах, из низ тӀаоттабаьб цо вайна. Монголий оагӀорахьа даьнна шийна духьал латарах ши бахьан хиннад цо вай боабар, вай дай боабар. Укх шаьрача мел баьха болаш гӀалгӀай, нохчий ба а бийна, дӀабаьха, он очистил, йоах, от неверных, аьнна яздаь латт книжка. Очистил от неверных. Здесь ещё неделю отдыхал, йоах, потом он уехал. Цудухьа из хӀамаш иштта да, дӀахо тахка дезаш болх ба-кх из, ер Ӏарбаша даь йоазонаш долаш каьхаташ да вайга. Цу Йеменера йоазув хиннад, дукха хьалха, греческий, латинский, кхыдола йоазонаш арадаьллахьа, сабейская письменность яхаш, укхаза сога дар уж, цун карточкаш, цар йоазонаш. Ер вай дай арабаьннача меттиге йоазув хиннад. Цунах цар хьа фу денад укхаза? В какой мере это использовалось, материально цхьа кӀийла йолаш хӀама дац пока. Из йоазув да аьнна корадаь ХӀама дукха хӀама дац, хӀанз хьога хьахьокхаш, гуржаша кораяь цхьа сосуд ма ярий цига, фарфоровый сосуд, и телар В аьнна оканчивается. Гуржий алапаш долаш, маӀан гӀалгӀай долаш, цӀи йолаш санна, из хӀама кораяьй, цо цхьацца хӀамаш хьахьокх, гуржий дар хинна дале, но вай дар долаш кхы пока укхаза хьакорадаь хӀама дац. Но хьаяхачох шиннахьа яздаь латт вай аланашца, вай дай ма бий цар, йоазув хиннад аьнна. Тахан дукхагӀа аз хьо программе вехар, из хьа книжка дар «Аланы, асы, ингуши». Цхьа терко тӀаозаш я цун цӀи. «Аланы, асы, ингуши». Цун хӀара, цун цӀерах, цун чулоацам деррига ха, цун маӀан довза чам бе массанена. Мишта баьб Ӏа из болх, мишта дӀабихьаб цу тӀара болх, малагӀа лерхӀамаш оттадаьдар Ӏа? Ӏа дага мел лаьцар, Ӏа мел лаьрхӀар кхоачаш хиннадий хьа? Мел лаьрхӀар-м хӀанз кхоачаш хиннадац, кхы тахка дезаш, лаха дезаш дукха хӀамаш да. А болх дӀа мишта болабар, аз аргда-кх шуга, цу аланех дукха хӀама дийша вацар со 10 шу хьалха. ТӀаккха цар дувцаш дола хӀамаш цхьа дош доацарг хетар сона. ХӀама цхьа шоай гӀулакха цар из тхо аланаш да яхаш, вагӀаш вай лоалахой боландаь. Москве вахаш волча са веший воӀа из, е книжка дайтар сона. «Аланы в древних средневековых письменных источниках» яхаш. Ер испанцас Агусти Алемана яздаь докторская диссертаци я цун. Цо укх тӀа яздаьд, 12 шера лахад аз, йоах, каьхаташ, йоазонаш, аланаш бувцаш. Из 12 шера лаха ваьнначул тӀехьагӀа ший цунах хеташ дола хӀама укх тӀа яздаьд цо. ТӀаккха листаш ер хьожаш воаллаш корадар со: «Алан гор, и король Германии назначили императора Римской империи». Из гор аьнна цийчар цӀи сайна бӀарга ма яьннге, в душе я сразу стал уверенным, аланаш гӀалгӀай хилар. Вот цхьаккха шеко йоацаш, я начал эту работу тогда, в 11-м году, с большой уверенностью, что аланы — это ингуши и чеченцы. Волавелар со каьхаташ гулде. ТӀаккха валла дагадоацача тайпара каьхаташ корадоагӀар сона. Эггара хала йола вопрос, Ӏилманхоша тахан ответ даланза йола вопрос малагӀа аьлча, хӀирий маца баьхкаб, укхаза мичара баьхкаб, гӀалгӀай мичара баьхкаб, маца баьхкаб. Из хӀама къоастаде могаш хиннадац. ЧӀоагӀа атта корадир сона ответ на эти вопросы. И на тот, и на другой. Аланаш ба яхаш бараш гӀалгӀай ба. Тахан Монголе бахаш бараш, Китае бахаш вайна хьалха вӀаштӀехьадоале, атта тахка йиш йолаш да, уж малаш ба, къаман малаш ба, аланаш мала хиннаб, цхьаккха проблема йоацаш. Цудухьа е тахан къувса а ца къувсаш, вӀаший эздий доацаш къамаьлаш ца деш, шорттига бе йиш йолаш бола болх хӀанз аз баьча тайпара дӀахо е болх дӀахьой, вай дукха хӀамаш хьаде йиш йолаш да, хӀанз аз дӀахьекхача тайпара. Укх тӀа йоах слово «ас», а цийча монголаш дӀабигачарех асаш мара оалаш хиннадац, аланаш цӀи хиннаяц цар. И цун цхьан Ӏилманхочо яздаь на монгольском языке ер да, а ер гӀазкхий меттала даьккха да. Цо йоах: «Ас имеет арабское происхождение», йоах цо. Монголаш яздаь да из. ГӀалаш латт цига, вайчар дӀабигачар, ха, дӀабига, ха, гӀалаш хьаяь ха, всё совпадает. Из Дала ше аьннадале, тӀехьа тӀабоагӀачар са вӀаштӀехьадоале там йиш йолаш да из. Къаман, ну, уже кегийча наха тохкаргда, уж хьалохаргба, Дала аьннадале, Дала аьттув боаккхалба. Иштта да цу гӀулакх, цу вай хьабахкар, цун хьадахкар бахьан цу гуржечо Ӏояздаь да. Металл, аьшк лохаш е, хий лохаш е, орошать де, и хӀама дӀае, лаьтта лохаш е, из цу гӀулакха хьабаьхка, укхаза баха Ӏохайша. Клёсов яхача профессор МГУ, Гарварда профессор ва, цо йоах, гӀалгӀай, нохчий укхаза баха 7000 шу да. Цу Константин Пицхелаури яздаьчоа, примерно 6000 лет назад майкопская археологическая культура образована вот этим переселившимися из того же Ирака, где из Урук яхача моттиге хьабаьхка. Иштта сона ховчоа, иштта истори долаш моттиг я-кх цига, Мадина. ГӀалгӀай къам 20-гӀа бӀаьшере вай хьаэций, дукха, сов дукха исторически уж хӀамаш хиннад цига. ЦхьоалагӀа дунен тӀом хиннаб 1914-ча шера, цига гӀалгӀай дакъа лоацаш хиннаб. 1919-ча шера Деникин вай мехка воагӀаш, цига гӀалгӀай хиннаб. ТӀаккха шоллагӀа дунен тӀом хинна, юха из Даймехка боккха тӀом болаш, цига а гӀалгӀай дакъа лоацаш хиннаб, вай МагӀалбике из долаш. Из деррига дистеш, 44-ча шера вай мехках дахар, юха вай цӀадоаладар хиннад, хало йолаш хинна дукха 1957-ча шера. Зама ювцаш, из ший зама из хетара хинна хургда цунна, из хьоашалгӀа аьнна, из аьннад-кх, цун стихотворени чу корадаьдар сона из. Дукха дайнад хьона са ГӀалгӀайче, Ӏа ца озаш Ӏазап лаьттадац, бакъда, 20-ча бӀаьшере санна цӀаккха а хьо яйха яц аьнна. Яйха яц яхар, хьо наькъах тинна, никъ ца хоржалуш, фу дергда ца ховш, цхьа низагӀа еха хиннаяц хьо яхар. Из маӀан хургда-кх цун, бакъонца мишта хиннад-м кхеталугех. Низ тӀабахийтаб хьона яхар да из. ХӀанз Ӏа уж мел йола исторически оагӀонаш тахка. 20-гӀа бӀаьшере, таханара 21-гӀа бӀаьшере латт вайна. Из яйха я аьнна, из эггара халагӀа яр гӀалгӀай къаман 20-гӀа бӀаьшере я аьнна оалаш дарий хьона? АстагӀа Тимур укхаза тӀавенача хана, шаьрача мел ваьха волча гӀалгӀай нохчо ве вийна дӀавахав из. Ну, эггара халагӀа дола хӀама из хет сона, бакъдар аьлча, къаман тӀакхаьчар. Ӏа шаьра а дукха эзараш нах, иттаза эзараш, бӀаь эзараш хила йиш йолаш ба, уж дукха доккха къам хиннад вай дар. Уж боабаь, цар мел долаш дола из боахам, рузкъа ийца дӀабахаб уж, вот из да бовхар. Рузкъа цунна дӀадаккхар да из, хӀама дӀаяккха, дӀаяхьар да из, байхаб оал, иштта оалар вай. Из хет сона эггара халагӀа дар, но 20-ча бӀаьшерашка хинна долаш дола хӀамаш, тамаш йолаш хӀамаш да. Вай Россе, ну, 1770 году добровольно дӀакхийттар ховш ма дий вайна. ТӀаккха дӀакхийттачул тӀехьагӀа, цу хана атта даьха дац дӀакхийттале, дукха вайгахьа хьахьожаш хиннабац. Хьакхийттавий хьо, всё, хӀанз хьо, хьоцара гӀулакх чакхдаьннад аьле, кхычар тӀем бой, вайна Ӏазап тӀаоттадеш хиннад. Вай эггара хьалха дӀадоладенна хӀамаш малагӀаш да? 1904, пятом году японцаца тӀом хиннаб Россе. Цигача тӀом беш, сов цар хьахьекхаш денал, цар баьча тӀамо, укхаза юха цӀабоалабаь, вай Назране станци, из цӀабоалабаь гӀалгӀай тӀемахой гӀалгӀашта юха дӀалуш хинна передача я, событие я, описанное, кинижка да вайга. Акхар Ленинграде арадаьккха да из, Гадаборшевази Албогачиев Маккази. Цар лаьха из каьхаташ хьагулдаь, цу тӀаяздаь, Северный Кавказе паччахьа хьаким волча саго цар мел баь болча тӀом хьабувцаш. С доблестью цар защищать даь хилар, денал долаш, майра, из болх баьб шоана укх шун наха Японе. Японеца тӀом болча. Из эггара хӀаьта хьалхара цхьа значимое событие йолаш. Из хӀама Ӏояздаьд, это 904, пятый годы деш. Шоашта могаш дола хӀама даьд, сий лакхдеш мара кхы дожадеш хӀама хилийта дац. ТӀаккха 41-й год хьаэттача, тӀем тӀа добровольно ухаш, тӀабехаш дӀаухаш, шоаш дӀакхаьчача меттиге тӀом чӀоагӀа беш, сий лорадеш, къаман сий лорадеш, уж хӀамаш ма леладаьдий вайна. Вай укх Россе хьакхийттача цхьа хӀама вайца къиза хила везаш йолаш хӀама дӀахьекха дац вай. Бахьан, цхьа бахьан хиннадац вай духьал къам. ТӀаккха 44-м году вай къам кхыдола къамаш Ӏодахийтад, тахан гуш долаш латташ бахьанаш. Цу хана шоаш ший тийша болх хьабаьнна да, Сталинас, Берияс ший яздеш хиннад, уж предателаш хиннад, из да, вож да яхаш. Тахан из хинна доацилга дӀахайнад массадолча наха ха безам болча. Е моттигаш дӀаяла кийчвенна хиннав йоах Сталин. Кавказ кхыча къамашта дӀаяла лаьрхӀа Англени е Американи обещать даь хиннад йоах. Бахьан доазув хиннад. Да, лаьтта хиннад. Вай укхазара ӀацӀандаь дӀа а даьха, из цар дӀалургда аьннача обещать даьча, из дӀадала аьнна. Вай даьча хӀаман дац, вай къам тӀемахой тӀом баьб, шоай де дезаш дола, мел леладе дезаш дола хӀамаш леладаьд, дикагӀа долча тайпара сий доддалуш хӀама даь дац, Ӏаьдала духьал хӀама даь дац, дӀа цаӀ-шиъ нийсвалар яхар из дош доацар, да вообще дувца бокъо йолаш хӀамаш дац. ЦӀадаьхкачул тӀехьагӀа вай республика восстановить даь, цкъарчоа кӀезиг-дукха хӀама дар вайна, завод йиллар Назране, электроинструмент яхаш, фабрика йиллар, и цхьацца йола хӀамаш, Карабулаке химреагенташ яхкаяр. 20 шера, 30 бӀаьшераш вай дувца доладенна да, цига даь дика хӀама цӀи яккха безам бар са. Эггара лоархӀаме дола. ЛоархӀаме долаш дола хӀамаш да, из закон о реабилитации репрессированных народов хьатӀаийца 91 году, 26 апреля, цу зале хиннав со, из принять деча хана, кхыча дуккха вай вежарашца. ТӀаккха укхаза референдум яь, закон об образовании Ингушской Республики хьатӀаийцад, вай республика паччахьалкхе меттаоттаяьй. Ала дувце йиш йоацаш чӀоагӀа лоархӀаме хӀама да из, вай республика паччахьалкхе юха хьаоттаяр, чӀоагӀа лоархӀаме хӀама да. ДӀахо кхыча къамаша мо вай къаман гӀулакхага хьожа-хьожаш, харцахьа дола хӀама ца деш, Ӏаьдала бокъонца бе йиш йолаш бола болх хьабеш, вай къахьегий, вай къамо, хьакимаша, Дала аьннадале, вай моттиг тоалургья аьнна хет сона. Оалаш да-кх историца дукха харцо я. Амма бакъдац из оал цхьачар. Из оалаш шоаш историкаш хулаш оалаш. ТӀаккха хӀанз дукха ха йоацаш аз ладийгӀад эрсий цхьан историкага, цӀи йоаккхаргьяц аз цун. Цо йоах, Наполеон зама хиннай йоах Лермонтова зязъеш. Из Наполеон вай мехка духьал латаш хиннав из, цун, цу тӀем, даьй-мехка боккха тӀем хиннаб-кх из, 1812-гӀча шера болаш дӀахьош. Цига дакъа лоацаш, 336 хац, турпал вал йоах цо. Бакъда цу турпалий цӀераш Наполеона нийсъяьяц йоах. ХӀана аьлча, цхьа Наполеон, цун даьй-мохк безара, цун ший даг лаьца никъ малагӀа ба хара, из цо чакхбаккхара, цо оттадаь долаш дола хӀама тӀехьале йолаш хилара цун къаман. Со фу ала йоал, вай мехка исторически цӀераш, вай йоккха йола цӀераш я аьле, оал-кх, ер хӀанз долча беса вай оале, ер къонах ва, Дарвар къонах ва яхаш тахан историкаш, вай къона блогераш хӀанз историкаш хинна дар ма хабий. Цар уж моттигаш белгалъяр, йоацаш йола цӀи вай лакхъйой, масала, воаца чӀоагӀа вай турпал вой, цун дуста ца дусташ, оза ца озаш цо даь хӀама. Цо волча турпала мах лохбергба аьнна хетий хьона, мишта хила веза таханарча заман историк? Укх 10 шера е истори, вай истори, кхыча къаман истори дешаш дукха болх баьб аз. Ӏа яхача тайпара чӀоагӀа цецвоалаш, дукха харцо язъю, историкаша мо харц хӀамаш яздеш хетаргахьа цхьа наука хургьяц. ТӀаккха уйла яьй аз цунна, хьанна тхьо яр аьнна. Сона цунах корадаь бахьан фуд, 1000 шу хьалха хинна долаш дола истори яздеш волча сага бӀарга мишта дайнад из истори. Цо иштта дар цига хиннар, ер дар цига, ер бӀаргадайнад цо ала йиш йолаш вац из. ТӀаккха из язде Ӏохайначул тӀехьагӀа цо фу де деза, цо фу ду? Кхычар яздаь книжкаш хьагулде, цу тӀара шийна эшаш дар хьатӀаязде. ТӀаккха цар яздаьр мара цо яз ца дой, цунах научно болх хилац. Ший кандидатски диссертаци защищать деш вале, е докторски защищать деш вале, цар яздаьчул совгӀа цхьа открыти еш, шийгара язде деза цо. Цудухьа вай истори яздеча хана дукхача наха, вай гӀалгӀай болаш цхьабараш, ца хаарах, харцахьа хӀамаш яздаьд. Тахан истори хӀанз е книжка аз яздеча хана дукха нах, дукха тахкар аз. Кхычар яздаь дукха книжкаш тохка-тохкаш, цхьанне яздаьчунга ца соцаш, кхаьнне, виъне, пхенне, кхы дукха цхьайолча меттиге лохаш, тохкаш, цунах бакъдар тохкаш, иштта яздаьд аз. Цудухьа и истори чӀоагӀа хийца моттиг дукха нах нийсъеннай со, чӀоагӀа харцахьа хӀама да из. А е истори хьаеча хана, тахан йолча заманахь, е къаман гӀулакха сагота болаш, къаман гӀулакха къахьегаш болча нахагӀа, е цу къаман леладечун, къаман гӀулакха, къаман эшача хӀаман духьал болаш, къаман гӀулакх, къаман аьттув баккха гӀерташ болх бе лелача хана духьал болаш лийнна болаш бола нах цхьатарра тахан Ӏооттабе гӀертар чӀоагӀа харцахьа хет. Къонахий сий цо а деш, къонахий гӀулакх леладаьчар, цар сий де деза, царна тара хила яха деза. ТӀаккха баргба вай къаман пайда баргба, а шийна хеттар цхьа моллагӀа аьттув болаш, шийна шийна болча пайдана а, аьттона балха вахара, цхьа рузкъа кхачара, къаман сий доаде, къаман тийша болх лелабеш дола хӀама чӀоагӀа харца хӀамаш да. Кегийча наха, масала, истори Ӏомадеш хуле, уж да YouTube чу шоашта атта долча хьожаш. YouTube чу фильмаш лох цар исторически. Уж да а да, вай къаман наха даьха исторически фильмаш да. Царга хьежавий хьо? Мах оттабой Ӏа царна? Хьажача. Вайчар баьхар яха, гӀалгӀаша даьха фильм яхе. Ну, цу дукха хьежа вац, ер ЛКН хиннар ма вар из. Амирханов виц, цо даьккха кинога хьежав со, вешта кхы кинош дайна дац цунга. Фильмаш ма дий уж. Ер иштта хӀана тӀа аьнна ала йиш йолаш дац, это их творческая работа. Это художественное произведение. На них опираться нельзя в суждениях. Эггара хьалха саго де дезаш дола хӀама фуд? Законаш Ӏомадар. Законаш ховш ца хуле, дӀахо мел дар всё будет рушиться. ХӀанз кинижка ма яздаьдий аз. Цу тӀа яздаь цхьацца дола хӀамаш, эггара хьалха вай гӀалгӀай къамо дӀаэцаргдолаш, Ӏомадергдолаш, ховргдолаш яздаьд аз. Вай хьалха, вай казачьи станицаш укхаза хьаеча хана лийнна хӀамаш а, тӀаккха вай Ӏодахьийтача хана леладаь хӀамаш а, цӀадаьхкачул тӀехьагӀа вай баь, укхаза баь болаш бола болх а, вай закон принимать даь, закон о реабилитации вожаш, дӀахо из чакхдаккха фу де деза ӀотӀаяздаьд аз цу кинижка. ТӀаккха фу хул аьлча, эггара сона тахан новкъа дар, сона са кинижка дийша дацар аьнна новкъа хетац сона, Мадина. Цу кинижка ӀотӀаяздаь долаш дола хӀамаш, цу тӀа интерес ца хилар чӀоагӀа цецвоал со. Тахан из кинижкаш аз дӀаденна, шоаш ийца долаш бола нах, хьо царца къамаьл, из кинижка дувца Ӏа хайрий? Хьаала хӀама хилац цар цу кинижка. Е ца дийшалга да из, е цун маӀан цун дага ца доагӀалга да из, е ца кхийтталга да из. Вот это меня беспокоит. А аз цу тӀа ӀотӀаяздаь хӀамаш, это учёба. Чтобы люди научились знать, что, как, фуд ховргдолаш. Цунга ховргдолаш. Да, цу тӀа яздаьча тайпара, е тахкаргдолаш. Нагахьа санна соаш ца теший, хьа проверить де йиш йолаш ма дий из, аз яздаьр фуд. Цудухьа е ца дешаро чӀоагӀа дукха хӀама кӀалдитад вай къаман. Дита деза, деша деза, эггара хьалха вай законаш ха деза, Конституция, другие законы. Законаш чакхдаккха фу де деза ха деза. Хьо тахан из дувца Ӏохайначул тӀехьагӀа Ӏа яхачох кхеташ хилац, дӀавала Ӏа дувцар фуд, дош доацар дӀа Ӏа дувцар яхар мо къамаьл дувц. Со цецвоал царех. Укх 30 шера, 89-м году второй съезд ингушского народа хилча денз, вот в этом процессе уже 30 шера сов воал со. Чура хьа ца воалаш, сайна могаш дола хӀама хьадеш воал, Дала аьннадале, укх йисача хана сайна могар хьадергда. И кхычар деша а дешаш, нийсдар фуд хьожаш, тохка а тохкаш, болх беча. Пайда бар вайна. Дукха хӀамаш да вай де дезаш хӀанз а. ТӀаккха из мел дар вай къаман кхоане, кхоана дукха отташ дола хаттараш юстардахара вай кхувш йоагӀача тӀехьенна атта хургдолаш. Цунга уж кхайдача, цар цунгара пайда эцаргболаш, баь къахьегам ба-кх, Дала маьлехь долда хьа из. Баркал хилда, Мадина, баркал хилда. Даьла раьза хилва шун, Дала беркате болх хилба шун бар, шун бар чӀоагӀа лоархӀаме болх ба, эшаш болх ба, Дала аьттув боаккхалба шун, пайда бе вай къаман. Даьла раьза хилва хьона тха программе вена йоха. Баркал оал аз хьона, хьай масса вола саг мукъамача хул, хьай мукъавеце, укхаза вена, аз дийца, тӀехьа тӀайоагӀача хана кхы вай вӀашагӀкхетаргда аьнна тешаш я со, Дала аьннадале. Кхы дувцаргда вай, ювцанза са истори оагӀонаш. Баркал хилда. Баркал шоана, Дала аьттув боаккхалба.